Inatsisartunut qinersinissamut ullut marluinnanngorput. Qineqqusaartut qanoq ingerlappat? Ullumikkut qinersisoqartuuppat qanoq qanormita inississagaluarpat? Tamakku ilaatigut maani sammissavagut, immikkut ilisimasalinnik pulaartoqarluta oqallitsitsissaagut, isiginnaarluarisi. Maani pulaartugut tassaapput politikkimik ukiorpassuarni malinnaasut, tassalu Jens Henrik Poulsen aamma Kuupik Kleist, tamassi tikilluaritsi. Qujanaq. Apeqqut siulleq, qineqqusaarneq isigalugu, taakkualu aamma qineqqusaartut eqqarsaatigalugit, qanoq ingerlappat? Kuupik Kleist. Ajunngillat tassami. Kisianni qinersisartut apeqqutigisaat aallaaviugutsigu tassaapput ulluinnarni atukkanik tunngasut. Soorlu peqqinnissaqarfik, ilinniartitaaneq, angallanneq, assigisaallu. Uanga naatsorsuutigigaluarakku annerulaartumik nunarsuarmi ila pisut taavalu USA-p nunatsinnik pisiariumanninnera. Taakku tamakkua sammineqalaassasut. Kisianni soorlu sammineqanngivissungajavipput. Ima aperisut ataasiakkaannguit taamaallaat taanna apeqqutigisarpaat. Taamaammat aamma naatsorsuutigisattut ulluinnarni atukkat, aningaasarsiat, ilinniartitsisut atugaat, meeqqerisut, tamakkua sammineqarnerpaajupput. Taamaattumik uanga isumaga naapertorlugu taamaappoq. Ilimagisanninngaanniit qanoq innerua? Tupaallannarpa taamaannera imaluunniit? Naamik, uanga tupaallanngilanga, aamma tusagassiortorparujussuit nunani allaninngaanniit saaffiginnittaramik. Ima 70 missaat ulloq manna tikillugu saaffiginninnikuupput. Oqarfigisarpakka ilissiuna namminersulivinnissaq imaluunniit Trumpi eqqartorissi. Maani inuit allat eqqartorpaat qinersinissamut tunngatillugu. Taava kisianni ila nangiinnartaramikku namminneq oqaluttualiarisatik upperalugit imaluunniit uppernarsiniarlugit. Taava inuit aperisarlugit tamakkuninnga. Taava oqartittarpaat namminersulivissaagut imaluunniit namminersulivissanngilagut. Jens Henrik Poulsen, illit qanoq isumaqarpit? Tassa taamaloqqissaaq uanga aamma maluginiarpakka. Inuit ulluinnarni atukkaminnut unamminartissinnaasatik eqqartorusunneruaat, uangattaaq ilimagigaluarpara naaligaaffinngornissaq nunatta Danmarkillu akornanni pissutsit eqqartorneqarnerusoq, taassuma saniatigut USA-mi taavalu nunarsuup sinnerani pisut eqqartorneqassasut, taavalu uatsinnut sunniutaat, isumaqaraluarpugut tamakkua aamma eqqartorneqassasut. Taamaattumik pisiassat akii, sulisartut atorfillillu akissaataat, meeqqat angerlarsimaffiit avataanut inissinneqartartut, tamakkua malugivakka assorujussuaq sammineqarusuttut. Tassa imaappoq nunatsinni pissutsit taakku sammineqarnerujussuupput tassani qineqqusaarneq. Tassa taamatoqqissaaq, meeqqat atuarfii ilinniarfiillu allat qaffasinnerulaartut aamma eqqartorneqarput. Soorunami aamma napparsimatilluni pinasuartumik sammineqarsinnaaneq, ja, napparsimaveqarfimminngaanniit passunneqartarnissaq taanna aamma tamakkua ulluinnarni inuit atugaat tamakku eqqartorneqarput. Ilissi arlaannik taasaqassagussi soorlu qineqqusaartitsinermi, qineqqusaarnermi taakkunani suut maluginiarnikuuisigit immikkuullarilaartut, Kuupik Kleist? Uanga peqqinnissamut tunngasut assut malinnaaffigivakka, tassami uanga ila misilittagaqalerama ukiut kingulliit ataaseq marluk missaat peqqinnissaqarfimmut tunngasunik. Taavalu isumaqatigisartupilorujussuullugit makkua isummersortut ajorluinnarpoq imaluunniit utaqqinarpallaaqaaq imaluunniit nipaallisaataannarnik isumaqarput tunioraassallutik. Taassuma saniatigut uanga tupaallaatigisaqanngilanga. Tassami immikkut maluginiagaqanngilanga. Taamaallaat ukua namminersulivikkuttagooq suna tamarmi aaqqissaa immini. Soorlu taamatut oqaluttut taakkua soorunami isumaqatiginngilakka. Aamma qineqqusaarutaat imatut qanoq oqassuunga. Tutsuiginartutut isigivallaanngilakka. Tassami namminersulivikkutta ila aningaasallu tamakkununnga tunngasut. Nalunngilarput inuit piitsunngoraangamik. Taava eqqarsaataat oqartarnitsitut nerrivimminngaanniit qanermut tunngalersarput nerisassanut. Imaluunniit illup akilerneqarnissaanut. Imaluunniit aamma aningaasat ikiligaangata kikkunnut tuttarnersut taanna nalunngilarput. Tassa piitsuunerpaat akilertussaassavaat aningaasanik allanik nassaarsimanngikkutta. Soorlu tamakkua eqqartorneqarpallaanngitsut kisiannili namminersulivikkuttagooq aqagu suna tamarmi aaqqissoq immini. Taanna uanga upperinngilara. Jens Erik Poulsen, illimmi qanoq isumaqarpit? Ataasiakkaanik tupaallannartunik uanga maluginiagaqarpunga. Kisianni aamma assersuutigalugu Atassutikkit akileraartarneq pillugu taanna eqqartugaat, fradrag tamarmik peeriarlugit 30 procentimut akileraartarneq inissikkutsigu, taava peqqinnissaqarfik akissaqartissavarput 5 procentinik, 30 procentininngaanniit 5 procentinik, taava uanga taama paasivara. Kisitsisit taakkua kisinneqarsimanerat uanga assorujorujussuarmik maqaasivara. Qanoruna kisitsigamik 30 procentinngorteriarlugu, taava nunatsinni inuulluataalernerunissaq taanna angusimagaat. Taamani eqqarsarneq. Taannartaa uanga assorujussuaq paaserusussimagaluarpara aamma qineqqusaarnerit illoqarfinni taakkua malinnaaffigigaluarpakka, KNR-ikkut qineqqusaartitsinerit taaneqassanersoq, ila aallaqqaataaniilli Ilulissani taanna taagamikkuli nassuiarnagulu qineqqusaarnerit naammassigamik TV-kkoortut. Taamaattumik taanna uanga tupaallaatigilaarpara, taamannak appartinneqassappat akileraarutit inuunitta pitsaanerulernissaanut siulittuutit. Tassa imaappoq. Kisitsisit paasissutissat tunngaviusut taakkua illit maqaasivatit uani. Maqaasivakka. Qineqqusaarnermi. Maqaasivakka. Aamma nassuerutigissavarput qineqqusaarnerni partiini tamaninngaanniit oqaaseqaraangamik aamma tunngavilersuutinik, nassuiaatinik maqaasisaqarpunga qineqqusaarnerup nalaani. Taamaattumik qineqqusaarnermut tamakkua maluginialaarpakka. Ukua siulii Inatsisartuni qinersisarnerup qivialaaraanni ukiut siulii. Kisitsisit eqqarsaatigalugit soorlu kingullermik Inatsisartuni qinersigatta taasiartortut ikinnerusimapput. Massakkut qanoq issangatippisiuk? Kuupik? Tassa nalunartoq. Uanga eqqoriaruminaatsittupilussuuara, soorunalimi neriuppunga amerlanerusut qinersiartussasut. Tassami ila inuiaqatigiittut nunarpullu killiffipput eqqarsaatigalugu inuit amerlanerusut oqaasissaqartariaqarput aammalu aalajangeeqataasariaqarput kikkunnik aqutsisoqarusunnerlutik. Kisianni aarleqqutigisinnaasara aamma illuaniippoq, tassalu suli ikileriaqqissasut naak Trumpikkut tamakkorasaallu nunarput soqutiginarsaaraluaraat annertuumik. Kisianni ila inuit tassa maluginiakkama qineqqusaartut akornanni inuusuttorpassuaqarpoq. Taakkualu neriuppunga katersisinnaassasut qinersisartunik. Neriuppunga. Jens Erik, illimmi? Tassa taamaloqqissaaq, neriuutigerujussuarpara ukua annertuut pisut piffissami kingullermi toqqaannartumik nunatsinni pinngikkaluartut, ila kisiat avataaniit uatsinnut arlaatigut sunniuteqarsinnaasut annertuumik. Taakkua pisuullutik neriukkaluarpunga qinersisartut annertungaatsiartumik amerlaneerlutilluunniit takkukkiartornissaat. Ila taama pingaaruteqartigitillugu aamma nunatta iluani suliassat taama annertutigitillugit, innuttaasumik taama oqalupput, ila, qinersisartut taama oqalupput suliassaqaqaagut. Qinersiartunngitsoornerit taama amerlasartigitillugit aamma qinikkat allarluinnaat immaqa isersinnaagaluarnerat pinngitsoortinneqartarpoq. Ila, illuatungaani nalunngilarput ukiuni kingullerni amerlanerussuteqartartut Siumukkut IA-kkullu. Taakkua massakkut ikinnerussuteqalissagaluarunik, uanga annertungaatsiartumik aatsaat allanngortoqassappat ilimagivara. Ukua oqaluuseriumasaat qineqqusaartut, taavalu aamma innuttaasut oqaluuseriumasaat imminnut qanoq naapertuutigippat, Kuupik Kleist? Tassa uanga isumaqarpunga nunatta avataani pisut nunatsinni sunniutilerujussuupput soorunalimi. Akiinnut, aningaasarsiat malinnaannginnerannut, sorpassuarnut allanut sunniuteqarput. Taamaattumik taakkua imaluunniit qinersisartuninngaanniit soqutigineqarpasinnginneri, imaluunniit apeqqutigineqannginneri, assorujussuaq amigaatigivara. Pissutigalugu ila aqussinnaanngisatsinnik, immaqami aamma taanna pissutaasinnaavoq. Kisianni aqussinnaanngisatsinnik pisoqartupilorujorujussuugami nunarsuarmi sorsunnerpassuillu ingerlanneqarlutik, inunnut toqoraanerpassuit. Taamaattumik uanga oqaatigisarpara tassungiutassarput tassaavoq namminersulivinniarutta nunarsuarmi pisunut isummersinnaaneq. Tassunga killinngikkutta namminersulivinnianavianngilagut ilaatigut taanna pissutigalugu. Ila, Gazami pisut soorlu. Imaluunniit Mexicansk Golfip Amerikansk Golfinngortinniarnera. Panami Kanalip USA-mi tiguarniarneqarnera, Canada tiguarniarneqarnera, nunatta pisiarineqarniarnera. Soorlu tamakkorpassuit assigiinngitsut. Taavalu Trumpip akileraarusersuinera annertoorujussuarmik qaffassaasut akinik, isumaqarpunga tamakkua pissutsit eqqumaffigisariaqarigut. Jens Erik. Suu, taamaaqqissaarpoq. Nunatta, nunami imminermi saaqqeriarutta, napparsimmaveqarfimmi annertuumik inuit qinersisartut, nunaqqatigut misigisimasut, ajornartorujussuusut napparsimmaveqarfimmi iserniarneq. Kuupittullu uagut aamma nammineq misilittagaqarfigivarput, qanoq ajornartigisoq iserniarneq. Ila ajutuuissunngikkaanni napparsimmaveqarfimmut taanna aatsaat apuussinnaannginneq. Taanna erloqinartorujussuuvoq. Taamaattumik tupinnanngilaq qinersisartut nunami imminermi atukkatik eqqartorusuppaat. Ilumoorpoq, ulluni makkunani nunarsuatsinni pisut, ilapittuutaavoq silaannaap allanngoriartornera. Ila, isiginngitsuusaarsinnaanngisarput. Taamaattumik nunanut allanut isummersinnaaneq taanna pisariaqartorujorujussuuvoq. Assersuutigalugu, uanga neriuutigisimagaluarpara aamma eqqartorneqassasoq. Namminiilivinniarluta suaaruteqarutta taannalu akuerineqarpat nunatsinni akissaatinik qanoq sunniuteqassava? Aningaasat tungaatigut tigoriaannarneq qanoq sunniuteqassava? Illut nalingisa nunatsinni pigineqartut sunniuteqassappat? Illut nalimmik qaffassappat imaluunniit appassappat? Ila tamakkua tamarmik eqqarsaatissaapput, nunatta namminiilivinnissaanut. Taamaattumik uanga isumaqarpunga, nammineerlunga tuaviuuppallaarnagu una paragraf 21-mik isumaliutissiisut misissueqqaarnissaa utaqqalugu taanna ingerlanneqartariaqartoq. Aatsaannguaq soorlu Kuuppiup eqqaallatsiarpaa nunanut allanut tunngasut taakkua ilaatigut soorlu eqqartugassanut ilaalluarsinnaagaluartut. Unaana Tikippallaartinnagu taanna una taarusukkiga qineqqusaarneq aallartilaaginnartoq pisorpassuaqarpoq aamma soorlu Ivittuuni orsugiammut tunngasoq. Tassani piiaasoqarsimaneranut pillugu piviusulersaarut saqqummermat. Qinersinissamut uunga qanoq sunniuteqartigissava, Kuupik? Naluara qanoq sunniuteqassanersoq, kisianni tassa paasisariaqartoq una unaasorivara. Nunasiaatilik kinaagaluaruniluunniit qanorluunniit isikkoqaraluaruni nunasiaatiliuvoq. Ila nunarsuaq tamakkerlugu taamaapput. Taavalu nunasiaatertik atornerluttarpaat inuilu. Taanna aamma nunarsuarmi tamanna assigiippoq. 400 milliardiusimanersut imaluunniit 100 millioniusimanersut taanna uanga naloqqaqqissaavippara. Kisianni taanna soqutaavallaanngilaq. Nunasiaatiliguna tassaasoq nunasiaatilik. Allamik oqarfiunnginnami. Nunasiaatillit tamarmik taamaapput. Taavalu 400 milliardit imaluunniit 400 millionit qassit kroniugaluarnersut atornerlussimagaat imaluunniit iluanaarutigisimagaat USA-llu aamma taamatut iluanaarsimasoq. Taanna uanga soqutigivallaanngilara kisiannili uunga tunngasoq tassa nunasiaatilittut. Massakkut Danmarks Radiop aamma aallartinnikuugamiuk Danmarki inussiaatai seriaq. Taamaalilluni aamma ila soorlu ilikkarnarami. Tassa Danmarki nunasiaatiliuvoq, nunavararsuaq, nunarujussuarmi, angalallutik nunarpassuit naalatsitarisimavaat taamaalillutillu inussiaateqarsimallutik. Jens Erik, illit taanna Ivittuunut tunngasoq orsugiammi piiaasimaneq. Naalagaaffiup aamma peqataaffigisimasaa, Danmarkimilu aamma inuit pisoorsuit aningaasarsiutigisimasaa. Taanna qinersinissamut qanoq annertutigisumik illit sunniuteqassangatippiuk? Tassami qinersisartut nalileruminaattartut ukua, sunaana patsisaalluni qinersiartorneq orniginarnerulertartoq, sunaana pisuulluni orniginarunnaartartoq, sunniuteqarataannaavoq soorunami, apeqqutaavoq qinersisartut orsugiammik taanna piiaasimaneq, nunasiaataasimanitsinni piiaasimaneq aamma namminiilivinniarnissamut attuumatillugu qinersiartornissaq eqqarsaatiginera. Ilumoorpoq, eqqarsaatigissavarput aamma 1600-kkunnili Danmarki, immaqaluunniit 1700-kkunnili Danmark USA suleqatigiipput. Aamma makku inussiaatit eqqarsaatigalugit. Danmarkikkut allallu Europami nunasiaateqarsimasut USA-mi immaqa Vestindiakkunnut pilersuisuusimapput taamanili inussiaatinik. Ila. Indiaqqakkut. Indiaqqakkut taamaappoq. Taamaattumik ukiuni hundredikkaanni massakkut suleqatigiissimaneq tassuuna killinnera, USA-llu Danmarkillu. Taanna eqqarsarnalaartorujussuuvoq aamma qanoruna sunniuteqassasoq. Naalagaaffiit isumaqatiginninniaraangamik, naalagaaffik isumaqatiginninniarfitsik tuniniaannaavillugu tunissallugu isumaqatiginninniarfigineq ajorpaat. Nammineq eqqarsaatigeqqaarlutik isumaqatiginninniartarput. Taamaattumik mianersorfissaqaqaagut, eqqarsaatissaqaqaagut, oqanngilanga qaqugorsuarmi Danmarkimi ataniartariaqartugut. Kisianni aamma namminiilivinnissaq taanna naalagaaffinngornissaq ingerlaarfigisariaqarparput. Taanna inuiaat kissaataat amerlanerussutillit naammassiniarnissaa isumaqarpunga taanna qinikkat suliassarigaat. Kisianni eqqarsaatigeqqaartariaqarparput aamma soorunami sunaana piumagipput ila. Taannaqqissaaq. Una tikillatsiariarakku namminersornermut soorlu inatsit. Qineqqusaartunut aamma malunnartumik qaqinneqallattaavoq taassuma soorlu nutarterneqarnissaa kissaatigineqartoq pingaartumik aatsitassanut aamma tunngatillugu, Kuupik. Tassa uanga isumaqatigiinniartitaagama taamanikkut taannarpiaq pillugaat tassani tunngasoq. Oqaatigissavara massakkut Danmarkip piumasaqaatai annertunerujorujorujussuugaluaramik. Taava pilluta imaat isumalioqatigiissut taamani unitsikkaluarpagut allaat. isumaqatigiinneq ajulerluta apeqqut taanna pillugu. Taava pilluta naapitsiniaalluta 75 millionit taakkua uagut nammineq pisinnarlugit taava sinneri affai Danmarkip pisassagai. Tassunga nunnippugut, allanngortitaqassagumalu ullumikkut taannarpiaq allanngortissagaluarpara. Kisianni ila Inatsisartunngortussat soorunami kiffaanngissuseqarput. Qanorluunniit iliussallugu inatsit taanna allanngortikkusukkunikku allanngortissavaat. Kisianni taamani naammassineqarmat taavalu taasissutigineqarluni Inatsisartuni Folketingimilu tamangajassuarmik akuerivaat taamanikkut pitsaasutut isigalugu. Taava piffissap ingerlanerani isummat allanngoriartorsimapput. Qujanartumik isummat aamma suliarisasaramik. Kisianni uanga allanngortitaqassaguma taannarpiaq aatsitassanut tunngasoq, 75 millionillu tunngasoq allanngortissimassagaluarpara. Soorlu qanoq? Tassami uagut ila uagut nunarput, uagut aatsitassaatigut, tamakkua pillugit immaqa Danmarki pissarsilaarsinnaagaluarpoq 1 procentimilluunniit sinneri uagut pisassarivagut. Taanna. Kisianni taamanikkut angusinnaannginnatsigu. Allaat Frank Jensenilu isumaqatigiinniartitaagatta Frank Jensenip qallunaatut tungaaninngaanniit, uanga kalaallit tungaaninngaanniit. Taava Folketingip siulittaasuata aggersarpaatigut uanga maaniittunga taamanikkut. Taavalu naveerluta naammassineq ajuleqqagatta aammalu taamanikkut isumalioqatigiissitaq unitsinnikuugatsigu ila kalaallit tungaaninngaanniit oqarluta ingasappallaarujussuaqaaq piumasaqarnersoq. Taava tassa nangeqqippugut taamanikkullu tassa taamatut naapigiaanertut immaqa oqaatigineqarsinnaavoq. Jens Erik. Aap, tupinnanngilluinnaqqinnaarpoq namminiilivikkusunnermik maani nunatsinni kissaateqarneq. Partiit assigiinngitsut ullumannamut naluara qanillattoriartornersut kisianni naapiffiginngisaat suli unaavoq qanoq sukkatigisumik namminiilivinnissaq ingerlassanersoq. Namminersorlutik Oqartussanut inatsit taassuma suliarinissaanut tassami ila partiit ataasiinnaanngitsut taama oqarpoq. Coop-ikkut taakku isumaqatiginninniarnikuugama paasisinnaavara ilisimasaqarfigilluarmagu ila uagut oqaluttuassartaanaa atuakkatigut taanna tusarnikuuarput. Taamaattumik isumaqatiginninniarnissap aamma taanna piumasaqaatigineqassappat oqinnissaa ilimaginngilara. Kuupik. Tassami isumaqatigilluinnarpara oqinnavianngilaq. Kisianni aamma danskit sunnertissimassapput assigiinngitsuninngaanniit. Massakkut ila isumaqatiginninniutigineqassappat immaqa Inatsisartunut qinersineq qaangiutilaaginnartoq isumaqatiginninniutigineqartariaqarpoq. Imaat tippasseqqaarnagu. Taamaattumik qallunaat aamma paasisariaqaramikku nunatsinni pissutsit qanoq ittuunersut. Paasisimanninngitsorparujorujorujorujussuit apersuisarput. Taavalu apeqqutaat siulleq tassaasarluni qaqugu namminersulivissagassi. Qaqugu Danmarkiminngaanniit avissaassagassi. Ila taava uanga oqarfigisarpakka taanna pineqanngilaq. Pineqartoq tassaavoq ulluinnarni inuunerput. Ulluinnarni atukkagut, tassa inuit soqutigisaat, inuit oqallisigisaat tassaapput ulluinnarni atukkagut. Ilissiuna namminersulivinniarneq, tassami nunatsinnut tunngasunik ilisimasaqannginnermut aallaavilimmik apersuutigisaqattaarissi. Taava inuit pinngitsaalisarpaat ila isummertillugit. Taava isummertarput arlaannik. Kisianni taanna qineqqusaartunut apuummat taamalu ilumoorlunga paasivara. Tassalu ulluinnarni atukkat sammineqarusunnerujussuusut. Jens Erik. Taanna ilumoorpoq. Aamma Kuupik isumaqatigivara qinersereernerup kingorna. Taassuma isumaqatiginninniarssutiginissaa pisariaqarsinnaasoq sukkasuumik aallartinnissaa. Massakkut Danmarkimi aamma siuttoqarput Mette Frederiksen piumassuseqartorujussuuvoq kalaallinik tusarnaartoq. Partiit allat oqaraangatta taamaattoqarsinnaanngilaq. Kalaallit Nunaat namminersulivissinnaanngilaq. Mette Frederiksenip oqaatigisarpaa kalaallit taanna nammineerlutik aalajangigassarivaat. Danmark tassunga kalaallit aalajangissappat akuliunnavianngilaq. Kisianni isumaqatiginninniarnerit ingerlanneqassapput. Taamaattumik kissalaarnerani isumaqarpunga uanga aamma taanna suliassaq aallartitassaasoq inatsit taanna pillugu. Una aamma tikikkusunnarpoq aallarteqqaarassi eqqartuillusi taallatsiareerparsi tassalu USA-mi præsidenti Donald Trump. Taassumalu aamma nunatsinnut sunniutigisinnaassai. Qanoruna qinersinerup inerneranut sunniuteqassagunartoq. Taanna akisinnaavisiuk, qanoq sunniuteqangaatsiassava, imannak sunniuteqassanngila, Kuupik Kleist? Isumaqarpunga sunniuteqareersoq ernini maanngartikkamiuk. Taavalu ila talerpimmut saqeriarneq. Nunarsuarmi pisoq. Aammalu nunani allani qinersisoqarnerani akuleruttaqattaarpoq massakkut. Ilaatigut Elon Musk aqqutigalugu. Aningaasanik tunisisarlutik, akiliisarlutik. Taamaattumik aamma nunarsuarmi akinut sunniuteqangaatsiarpoq massakkut. Oqarnittut akitsuusersuineq aqqutigalugu. Kisianni nunatsinni qanorpiaq qinersisoqalerpat, qinersivimmi iserut takorissiliisussaallattalu. Taava qanorpiaq sunniuteqassanersoq taanna naluara. Killormut sunniuteqassanersoq imaluunniit ilumoorneqassanersoq Trumpi. Kisianni uanga neriuppunga illuatungilerneqassasoq soorunalimi. Aamma tamakkua isummersortartut eqqarsaatigalugit aallaqqaataaniilli uanga isumaqaraluarpunga erseqqinnerusumik oqaatsinik Trumpi paasisinnaasaannik ila imatut uagut massakkut nassuiaanitsitut nassuiaatit paasineq ajoramigit, imaluunniit paasiumaneq ajoramigit. Kisiannili soorlu naamik taamaattut ila paasisarpai. Taamaattunik sakkortuunik oqaaseqarfigineqartariaqaraluarpoq. Aamma massakkut Europami siuttut qujanartumik sakkortusiartorput USA tungaanut. Taannalu uanga qujaruttupilussuuara erseqqissumik nalunaartalermata Ukraine tapersersorparput, tapersersuinerput allanngornavianngilaq. Kalaallit Nunaat, nunaanni inuit oqartussaassuseqarput, taakkua aalajangissavaat qanoq siunissartik ikkumaarnersoq. Tamakkukujuit isumaqarpunga pitsaasuusut. Jens Ederer Poulsen. Sunniutissaa qinersinissamut taanna nalileruminaatsorujussuuvoq pissutigalugu ila aamma uagut ukiuni makkunani qinersisartunik misissuisarnerit sanngiiffigivarput. Ila taamaattumik eqqoqqissaartumik immaqaluunniit qanillattukannersinnaasumik takussutissamik peqarneq ajorpugut uagut. Uanga taanna maqaaserujussuartarpara. Trumpi maluginiakkanni partiit marluk pingasut aallaqqaataani suleqatiginninniarneqarsinnaasoq ila novembarikkinni, decembarikkinni oqaatigineqartut tamakkua tusaavagut. Kisianni ullumikkut killiffitsinni tamakkua tammarluinnarsimapput. Parti ataaseq eqqaasanngikkaanni suli ammasoq USA-mi suleqatiginninniarnissamut. Qularnanngilaq suleqatiginninniarnissamut aamma isumaqatigiissusiorfigineqarsinnaavoq, kisianni qanoq angusaqartigissanersugut taanna naluara. Uanga illuatungaani isumaqatiginninniassagutta tassunga tunngasumik Canada isigivara isumaqatiginninniarfigissallugu soqutiginarnerusutut. Nunap inoqqaavinik namminersortunik ila uatsitulli peqarpoq. Allatut politikkikkut aaqqissuussaagaluarluta aamma annertunerulaartumik, annertunerusumik USA-mi nunap inoqqaavininngaanniit aalajangersinnaanermik piginnaatinneqarput. Taassuma saniatigut Canadamut Nunavummut pisuussutit uumassusillit imartatsinni. Taakkua avitarivagut. Taamaattumik aamma oqartussaaffii taakkua isumaqatigiissutigeqqissaarlugit pisuussutit uumassusillit atorneqartarnissaat suliassaasarpoq. Tassuunaatigut suleqatigiissinnaaneq annertusarneqarsinnaanissaa isigaara. Kuupik, aamma aallartikkatta oqarputit nunanut allanut isumaqatiginninniarsinnaaneq taanna illit takorusunnerusimagaluarlugu ukuninnga qineqqusaartuninngaanniit. Donald Trump erseqqissorujussuarmik oqartarpoq. Ippassigimiinnannguaq aamma oqarpoq. Nunarput qanorluunniit nammineq tigorusullugu. Ja. Atorfissaqartikkamiuk illersornissamut sillimaniarnermullu tunngatillugu. Erseqqivissumik oqartarpoq. Uagut aamma Naalakkersuisut siulittaasorput oqareerpoq. Nunarput tuniniagaanngilaq taamatut. Taanna naammanngilaq. Naammanngilaq. Tassami tusaasinnaavarput ila utikattuaraa. Aamma Trumpi tassami suli sakkortunerusumik pineqartariaqarpoq. Aamma uanga isumaqarpunga nunatsinni inuit tunniutiinnarnavianngitsut. Aamma Danmarki tunniutiinnarnavianngilaq. Aamma EU tunniutiinnarnavianngilaq. Taamaattumik piviusorsiunngilaq taanna oqaqattaarnera, qasseriarluniluunniit oqaraluaruni. Taamaattumik tassami qinersinermut sunniuteqarsimaneranik imaluunniit sunniuteqarsinnaaneranik ilumoorpoq qinersisartut qanoq pisarnerat uagut nalusorujussuuarput ila killilerujussuuvoq. Siornatigut tusagassiorfiit misilisaraluarput isumasiuinermut tunngaveqarlutik sioqqullugu oqaatiginiarsaralugu ukua ukualu partiit imatut imatut inississapput. Kisianni kukkusangaarami immaqa taamaatissimavaa taanna. Imaluunniit qinersisartut salloqittaallutik akisarsimanerput naluara. Kisianni nalunanngitsumik qinersisartuni isumasiuineq taanna taamaatinneqapajaartutut isigivara. Jens Jørgen, illit qanormi isumaqarpit? Erseqqippallaanngilagut uagut nunatsinninngaanniit. Tassami imatut eqqarsaatigissavarput ila Trumpi politikkikkut nunarput isigivaa soorunami. Kisianni aamma niuernermi pisiassat aamma isigivaa. Trumpi niuernerup iluani assorujussuaq ila uteriiserluni anguniakkaminik anguniagaqartartuuvoq. Imaaliallaannaq unittassaanani anguniakkaminik anguniagaqaraangamik iliuuseqartartuuvoq. Aamma aporfissanik tamaasa piiarlugit taamanna ila ingerlaartartuuvoq. Taamaattumik oqinaarniarneqassagutta taamannak uatsinnut kingunissaa naluarput. Ilumoorpoq Trumpitut sakkortutigisumik maani imaassinnaavoq pissusilersornissaq, sorraattumik oqariartorsinnaanissaq taanna pisariaqartoq. Ja. Tassa naalakkersuisunngortussat eqqarsaatigalugit taama periuseqarnissaq pisariaqassooq. Aat. Tassa massakkut. Ja. Massakkumut ila ullut tamangajaviisa nunarput pisiariumallugu, imaluunniit tigusariumallugu oqartarpoq. Taamaattumik qatsunnarsivoq aamma uanga isumaga naapertorlugu qatsunnarsivoq tusaasinnaannginnera. Qanoq silarsuarmi siuttut isummersornersut tassunga tunngasumik. Taavalu ilaa soorlu unaana niuernermik tunngavilimmik eqqarsariaaseqarnera aamma ilumuukannerpoq pissutigalugu akitsuutit taakkua Canadamut, Mexicomut, Kinamut. Ila eqqarsaatiginngisaa tassaavoq nammineq innuttani akileerujorujussuartussaatitaalermata. Neriorsoraluarpara qineqqusaarami. Aa, tassa imaat. Ulloq taanna ivertinneqarami oqarpoq. Ukiut pilluarfiusut aallartipput ullumikkuminngaanniit. Kisianni taamaattoqanngilaq. Inuit piitsuunerit akilertussaavaanaasiit USA-mi taamatut præsidentip pissusilersornera. Jens Erik, ilassutissaqarpit tassa? Ilassutissaqarpunga. Uanga inuusukkallarnerma nalaani utoqqaanngikkaluarpunga ilaa. Aamma USA-mi ukioq ataaseq atuarnikuugama ulloq manna tikillugu kammalaateqarpunga oqaloqatigisartakkannik. Aamma attaveqarfigisartakkannik. USA-p kujasinnerusortaani najugallit imaappoq. Aamma North Carolina-kkunnut taanna Trump State-iuvoq. Tamakku tassani najugallit uanga nalunngisakka ulloq manna tikillugu aamma siornatigut Trumpimik aamma qinersisarsimasut, uanga aamma qatanngutissiaq Trumpimik qinersisarsimasut. Taakkuupput aamma ullumikkut oqartartut naatsorsuutitinninngaanniit allaanerujussuarmik takuvugut. Ila. Manniit akii, akitsorujorujorujussuarput. Orsussap akii, akitsorujorujorujussuarput USA-mi. Taamaattumik ullormiit ullormut akikinnerusumik eqqussinissaa taanna takuarput eqquutinngitsoq. Ukua naalakkersuisunngortitsinissamut tunngasut tikilaartugutsigu aamma naalakkersuisunngortitsinissaq eqqarsaatigalugu uku partiit arfinillit, massakkut partiit arfiniliugamik. Aap. Imminnut qanillattortoqarpa, Kuupik? Asukiaq. Tassami qineqqusaarnerup nalaani ila namminiussuseqarneq taanna pingaartinneqartarami partiit kinaassuseqarnertik. Soorlu ippassaanik, ippassaanngikkuni Aqqaluarp Egede maluginiarpara Naleqqakkunni saassussisaqattaartoq. Soorlu aamma Siumukkut IA-mik isorinnippalaartumik oqaaseqartarlutik. Taamaattumik imminut qanillattortoqanngilaq uanga isumaga naapertorlugu. Ungasillisarput imminnut. Kinaassusertik kinaassuseqarunik saqqummersinniarsaralugu. Taamaattumik uanga pissangasorujussuuvunga qinersinerup qanoq inerneqarnissaanut kikkullu isumaqatigiinniarumaarnersut naalakkersuisunngortitsinissamut. Jens Erik, illimmi qanoq isumaqarpit? Ja, oqaatsit ataatsimoortariaqarpugut, suleqatigiittariaqarpugut, tamakku atorneqarput. Kisianni aamma qineqqusaarnerup nalaani aammalu ulluinnarnimi aamma ila politikkimi malinnaanitsinni maluginiartarparput, ataatsimoortariaqarpugut imatut isumaqakkajuttartoq partiip ataatsip iluani ataatsimuussaagut, taava isumaqatigisinnaasagut isumaqatigiissavarput. Suliani ataasiakkaani. Ila, taanna. Ilumoorpoq, ukua toqqammaviusumik partiit ataasiakkaat tunngavigisartagaat assigiinngillat. Kisianni ukiuni kingullerni aamma maluginiarpara, aammalu massakkut qineqqusaarnermi, ila qinersisartut aperigaangamik, natermik pissinngiluaannartarput oqarlutik, kiap una suliarissavaa, uanga, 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 ila tamakkua ila uanga maluginiakkakka partiit tamarmik allaannginnami qinersisartunik, unamminerugamimmi ila qinersisartunik pissarsinissamut. Tassani qinersisartut nalilersuinnagassaarpasippaat kikkut tatiginerinerlugit. Taamaappoq. Uanga imaattoq oqarsinnaatitaaguma. Aap, takanna. Imaattoq maluginiakkama ilagivaat tamangajaavimmik aningaasartuutissanik oqaluttut. Neriorsuisut ila. Kisiannili ikittuara immaqaluunniit tusagaqanngilanga sukkut aningaasalersuinissamut tunngasunik oqaaseqartunik. Tamaavimmik mittarfittaassuusi, peqqinnissaqarfik iluarsissavarput, ilinniartitaaneq, meeqqat atuarfiat, suut tamarmik akillit qineqqusaarutigineqarput. Taava ulluinnanngoqqippat akissaqanngilagut. Ila taavalu taanngilaat soorlu sulisussaaleqinersuaq. Taavalu taanngilaat aamma inuusuttut 3000 missaat immaqaluunniit nalunaarsorneqarunnaarnikut, angerlarsimaffeqaratik, suliffeqaratik, ilinniartuunatillu tamaani sarfarsiataartut. Imaluunniit opgangini sinittartut. Imaluunniit tassami qinuloorlutik inuit inuusut. Ila taakkua 3000 missaaniittut inuusuttut. Tassa uagut taarserluta sulisussaagaluit inuiaqatigiinni ingerlallugit. Taakkualu taaneqaratik. Ataatsimilluunniit oqaatsimik. Minutsit sukkanermik naatsuararsuarmik akisassaq qanoq inerneqassagatippisiuk, Jens Sera siulliullutik, qinersineq kikkut suleqatigissagunarpat? Taanna nunartorujorujussuuvoq. Kisianni ukua Demokraatit Atassutip Naleqqakkullu illuatungiliuttuupput qinersivimmik kingullermi, Siumukkut IA-kkullu naalakkersuisooqatigiillutik. Aamma sulianik annertuunik aallartitseqatiginikuupput naalakkersuisooqatigiit qinersivimmik kingullermi. Kissaatigissaneraat taanna ingerlateqqissallugu, suliamik annertuut ingerlapput. Aamma namminiilivinnissamut paragraf 21 isumalioqatigiissitaq aamma aallartippaat. Ila taamaattumik oqaatigiuminaappoq kisianni imaassinnaavoq taakku suleqatigiinnissaminnut eqqarsaateqaqqittut. Kuupik. Tassa partiit arfinillit ila tamarmik qinigaatitaqartuugunik tallimanik taavalu ataaseq. Taava immaqa nalunarpallaassanngikkaluarpoq. Kisianni 16-imik kisitsisinnaaneq taanna massakkut pissanganartorujussuuvoq. Ilimagaara Inuit Ataqatigiit, Siumut taavalu Demokraatit aamma sunniuteqassasut pinngitsooratik naalakkersuisunngortitsinermi. Taakkualu partiit pingasut, Atassut naluara, assut nalornivara Atassut qanoq annertutigisumik tapersersorneqarumaarnersoq qinersisartut akornanni. Kisianni partiitoqarsuit ilagivaat ammukaannarnikoq massakkullu immaqa inuusuttunik nuannarineqalerami, imaassinnaavoq taamaaginnartoq. Kisianni ilimagisakka tassa taakkuupput. Qujanaq unnuk manna peqataasinnaagassi Jens Sera Poulsen aamma Kuupik Kleist, qinersinerup unnukkuani takoqqikkumaarpugut. Tamassi unnummut qujanaq. Qujan. Ilisimatitsissutigissavarput qinersinissamut tunngasumik aqagu unnukkut aallakaatitseqqissagatta, tamatumuuna partiip siuttui maani oqallitsinneqarumaarput. Unnuk naalluarisiuk.